Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Donc, معكم Nouani Ikram, interne en médecine dentaire. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va entamer notre troisième cours de l'OC, sensibilité hyperesthésie dentinaire. Donc, allez, le premier titre, le petit rappel de l'innervation pulpo-dentinaire. Bon, on a deux grands types de fibres nerveuses. On a les premiers fibres, les fibres autonomes. Le mot autonome, la neurologie en général, faut utiliser le système nerveux autonome. C'est-à-dire le système nerveux sympathique ou là involontaire اللي يتحكم في عفايس لا إرادية صح. هنا cette fois-ci au niveau dentaire نستعملوا هذا le mot باش préciser les fibres qui contrôlent la vascularisation pulpaire et participent également aux réactions immunitaires. D'accord. Le deuxième type de fibres, ou les fibres sensitives qui transmettent des informations de la périphérie, liée à la dent, vers le système nerveux central et qui ont un rôle actif de contrôle du milieu local. Donc voilà, il y a une petite introduction. Je vois pas que كاين حاجة فيها صعيبة. نكملوا نهضروا في لو رابيل تاعنا. Donc في le premier paragraphe هدايا les faisceaux se divisent dans la chambre pulpaire. Il est en train de parler le milieu تاع la pulpe vers la périphérie. Le milieu de la pulpe كامل هنايا نقولوا la chambre pulpaire. Donc on est en train de parler de la pulpe camérale. ينقسموا les faisceaux en tant que nerfs cuspidiens. D'accord, حيكونوا des nerfs cuspidiens يكملوا يتغاميفياو حتى توصل لا بيريفيري تاع لا بولب. لا بيريفيري على برا لا بولب حنتلاقاو بواحد لاكوش سون كوش اسيلولار ما فيها حتى سيلول. هذيك لاكوش حيخلصوا عندها هذوك لي فيبر تاوعنا سو فورم دو بليكسوس واحد الجخجوخات هكذايا. لي بليكسوس هذوك البليكسوس واش نعيطولو لو بليكسوس دو راشكو. داكور. معظم les ramifications cuspidiennes اللي كانوا داخل لا بولب يخرجوا من لا بولب لهذيك لا كوش ويخلصوا فيها سو فورم دو بليكسوس راشكو. بصح قلت لا بلوبار ماشي كامل. La plupart يخلصوا en tant que plexus de Rashko. Mais certains منهم ils se prolongent jusqu'au pôle apical des odontoblastes. ما ننساوش بلي les odontoblastes c'est les cellules dentaires. Donc هادو les cellules اللي يكون الراس تاعهم au niveau de la périphérie juste مع la périphérie تاع la pulpe ورجليهم يمتدوا حتى la péridontine etc. يمتدوا حتى des fois la jonction amélo-dentinaire. ماشي toujours hein. D'accord. Donc la plupart تاع هادوك les ramifications cuspidiennes يخلصوا au niveau de la zone acellulaire de Well où يتسموا un plexus de Rashko. Sinon كاين اللي يكون عندهم الجرأة ويكملوا مع les prolongements ولا les pôles apicales des odontoblastes ويكملوا jusqu'à la péridontine. d'accord. ils se terminent sous forme mais هاد الخطرة ما يخلصوش كيما مقبل ما يخلصوش sous forme de plexus. le plexus شغل مجمع ماشي سكاني مي مجمع nerveux ياك. هاد الخطرة ما يخلصوش مجمع يخلصوا sous forme d'une fibre simple. d'accord. نغنوغة هكا خارجة ولا ابروغيزي. داكوغ. ابروغيزي متشعبة شوية تلعب في روحها برك شغل كيما الخيط تريسيتي كيتعرى مي بصح ما يخلصوش سو فورم دو بليكسوس يخلصوا دون فورم سامبل. توجور مع لو رابيل تاعنا عندنا هنا نشوفوا لي فيبر اللي نقدروا نلقاوهم. نلقاو لي فيبر ا بيتا لي فيبر ا سيغما اي لي فيبر سي. لا لوكاليز دونك نهضروا باللي لي فيبر ا بيتا اي لي فيبر ا سيغما عندهم نفس لا لوكاليزاسيون نفس لا فونكسيون اي نفس لي كاركتيرستيك ولا لو كاركتير دو لا دولور. D'accord. Fibre C هما اللي مختلفين. La localisation تاع ال A, je vais dire A, معناتها فهموا بلي بيتا و سيغما en même temps. La dentine et la pulpe. كاينهم au niveau de la dentine et au niveau de la pulpe. Par contre C كاينها غير في la pulpe. الفونكسيون دونك تاع ال A ال A نلقاو فيها la sensibilité tactile. كل واحد فيكم يحكم صبعه ويتوشي سنتو بلا ما يقيس لا جونسيف. رانا نحسوا بكاش حاجه. ديروا يا سيدي اون بتيت بيركوسيون بتفارتيكم هكا رانا نحسوا لها. وي رانا نحسوا لها. دونك هنا سي لي فيبر ا اللي راهم يحسوا بهاد الحاجه وفوق هذا كاع يزيدوا يحسوا بلا دولور ياكي.
وشنو هما لي كاركتير تاع لا دولور اللي يحسوها الايغو داكوغ واللوكاليزي ستادير ماشي هما المسؤولين على انهم يحسوا بلا دولور ايغاديي نو داخلين فيها ناس واحد اخرين دونك هنايا يحسوا بالايغو واللوكاليزي نهضروا على لي فيبروسي لا لوكاليزاسيون تاعهم جوست او نيفو دو لا بولب الفونكسيون لا دولور برك نخاطيهم الكونتاكت والتاكتيل والدنيا الكاركتير douleur profonde difficile à localiser c'est-à-dire quoi كما كنا نقولوا مقبله c'est-à-dire profonde c'est-à-dire ماشي au niveau dentinaire et difficile à localiser تكون une douleur irradiée d'accord irradiée c'est-à-dire ما نقدروش نلوكاليزيوها c'est-à-dire مثلا كي تكون عندكم une dentinite يشرب الباسيون لما بارد يحس بune douleur au niveau de la dent هنا سي دي فيبرو هما اللي راهم يقولوا لك فوالا لا بريمولير لا بروميير بريمولير يا خو ما تزيد تشرب الماء حتقتلنا مي باغ كونطخ كي تجيك بولبيت تنوضك من الليل ياك تولي تبكي ما على بالكش نص وجهك ويوجع دونك سا سي لي فيبرو سي اللي يديتكتيو هاد لا دولور Donc voilà, نبداو في الصح تاع لو كور تاعنا par la définition تاع l'hypersthésie. Donc l'hypersensibilité ou encore l'hypersthésie dentinaire, pas dentaire, d'accord, se traduit par une douleur. Ah très bien, le premier symptôme تاعنا هي la douleur. وشنو هو الكاركتير تاعها؟ brève, d'accord, قصيرة, aiguë, توجع, تقتل en réponse à un stimulus, c'est-à-dire elle n'est pas spontanée, elle est provoquée par un stimulus thermique, tactile, osmotique, c'est-à-dire t'as la pression, chimique et ou évaporatif, qui m'a le jet d'air par exemple. Elle est associée à une dentine exposée. Voilà la cause تاعها, la causalité تاعها أن واحد تكون عندنا une dentine exposée en raison d'une perte d'émail. راح طاح ليماي تكسرت لا دون جو سي با واش صرا ليماي راح ولات اون فاس ليا لا دونتين اي او اون ريسيسيون جينجيفال كي تهبط لا جونسيف شكون نلقاو اول واحد لو سيمون صح ما نلقاوش ديريكت لا دونتين نلقاو لو سيمون اللي سونسي يحمي لا دونتين تحت لا جونسيف مي كي تكسبوزا لا جونسيف تروح وهو يتكسبوزا للهواء سي اون كوش تري فين تاع لو سيمون اي بالبروساج قادره تيليمينا ونلقاو لا دونتين تاعنا قباله مي لا دولور ne peut être expliquée par aucune autre anomalie ou maladie d'origine dentaire c'est-à-dire pour poser le diagnostic d'une hypersensibilité ou hypersthésie dentinaire لازم نيليمينيو كاين une autre maladie causait une douleur au niveau de cette dent. Surtout que c'est rare où il y a une hypersthésie dentinaire d'une seule dent. En général, il y a d'un secteur ou de toute la dentition interne. D'accord? Donc, لازم نيليميني وما كاش une carie. ما تقوليش توجعني عندي une hypersensibilité في هاد la dent ضرب طلع نلقى une carie. Non, c'est pas ça. D'accord? L'hypersensibilité ou l'hypersthésie dentinaire, c'est pas une lésion. ماشي une lésion, d'accord, c'est une pathologie. كاين une différence بين la lésion et la pathologie. نسمو la lésion carieuse mais ما نقدروش نقولوا la lésion hypersthésie. Non, c'est une pathologie chronique. c'est-à-dire حتقعد معاك كيما هي كيما الديابيت. mais وشنو كاين des épisodes aigus اللي هي لهذه الحالة هذه باثولوجي كي تكون كرونيك وعندها des épisodes aigus بكري كانوا يعيطوا لها tout simplement l'état sub-aigu تحت الايغو c'est-à-dire راهو كالم مادام ما كاش ستيمولوس d'accord ensemble de symptômes en réponse exagérée à un stimulus bénin non bactérien c'est-à-dire انا شربت الماء برك نوض نسوخ واش هاد الدراما كوين هدايا اي با هنا سي ليبرسنسيبيليتي d'accord c'est-à-dire شربت ماء كان نورمال لا طومبيراتور تاعو عاديه كي يشربوا انسان نورمال انا نموت بالوجع Donc c'est ça. Notre deuxième titre, c'est les données épidémiologiques, la prévalence et les particularités de la population touchée. Donc, normal, c'est des informations banales. Yani. Donc, selon la catégorie socio-professionnelle, la profession تقدر تلعب الدور في انه l'hypersensibilité تكون عند certains gens اللي يتعرضوا les produits chimiques اللي يتعرضوا les acides كتار d'accord
تكون عندهم une hypersensibilité كتر. Donc mais sinon فهادو كاع لي تيتر يهمنا les dents concernées. Donc عندنا les canines et les premières prémolaires sont les plus touchées. D'accord? Les canines et les premières prémolaires. موراهم سوا حنلقاو les incisives et les secondes prémolaires. Enfin نلقاو les molaires. Les molaires ناس هكايا حروش على رواحتهم ما عندهم sensibilité ما عندهم أحاسيس. مي نشفاو باللي les canines et les premières prémolaires جيران ومن بعد les incisives ماشي مع جيرانهم les incisives مع les deuxièmes prémolaires ومن بعد باش نلقاو les molaires. D'accord? عندنا le côté gauche plus sensible que le côté droit. La région cervicale vestibulaire تكون plus sensible وهذه normal عندها une explication scientifique خاطرش l'abfraction par exemple c'est une maladie اللي وين نلقاو au niveau cervical ينتكل لي ماي facilement. C'est البلاصة اللي بالعربية على جال دي contacts prématurés ولا c'est البلاصة في لا دون الأولى المسكينة تتعرى لا dentine تاعها. Voilà, نهضروا l'étiologie. Donc عندنا les facteurs prédisposants, عندنا les facteurs déclenchants et les facteurs favorisants. نبداو نشوفوهم. Donc في l'étiologie عندنا أول حاجة c'est les facteurs prédisposants. La pathogenèse de l'hypersensibilité dentinaire comprend donc la perte d'émail. أول حاجة أنه نبرديو لي ماي هذه أول prédisposition. دوك بردينه pour des raisons d'érosion chimique, abrasion, attrition, abfraction اللي هما mécaniques, d'accord? Soit par la perte de sément puisqu'عندنا la dentine coronaire et la dentine radiculaire. Donc حنا n'importe quelle exposition soit la perte des mailles ou la perte du sément راح تexposina la dentine. Et la récession gingivale كامل راح ينتجوا لنا وشنو la mise à nu de la dentine. D'accord? La mise à nu de la dentine واش حتمد لنا حتصرى une exposition des tubuli dentinaires. تفتحوا لنا les tubuli dentinaires معناتها لا كوش تاع لا بو دونتينير. لا بو دونتينير بعد نهضروا عليها في ان autre cours مي بصح تصرى une exposition de la dentine. les tubuli هذوك يدو vers la pulpe تعراولك خلاص راهم مع البحري. D'accord? Donc dans ce cas un seul ou là des stimuli déclenchants كيما دوكا سخانة البرد السكر تاكتيل c'est-à-dire حاجة نتوشيوها راح دير لك une hypersensibilité dentinaire. دوكا نهضروا على لا بيرت دو ليماي دونك ولا لوزور دونتير. دونك هنا باش تتكسبوز على دونتين دو كوتي اميلير قلنا ما لازمش تكون اون اوتر مالادي ما تقوليش حاجه كاريه. داكور دونك نشوفوا عندنا اول حاجه ليروزيون كيما رانا نشوفوا سي اون بيرت دو سبستانس دونتير ايون بور كوز ان بروسيسوس شيميك نشفاو عليها هذه ايروزيون لو الروز هذايا شيميك sans participation bactérienne. Il n'y a pas de bactéries. Il est دخلت فيها la bactérie ou il y a une autre maladie dentaire. Donc هنا pas de bactéries. D'accord? وقتاش يجونا les érosions هذوما يا إما pour des raisons exogènes شرب تاع فايس اسيد بزاف l'exposition professionnelle aux acides ولا par exemple الناس اللي يشربوا على بها toujours on donne des conseils les patients تاعنا surtout اللي عندهم l'érosion انهم يشربوا القارص par exemple c'est naturel mais c'est acide والغازوز والدنيا نقول لهم شربوه بلا بايت par contre الماء شربوه directement من الكاس باش يشلل mais en même temps الغازوز وهذوك يجوزوا من لا بايت ديريكت لكرشك خليهم يهردوا كرشك. انا بيرسونيلمون باش ما تجيش عندي ياك. D'accord. Donc soit des raisons exogènes على جال des produits chimiques ou bien des acides, soit endogènes, les vomissements, les affections gastriques chroniques, les reflux par exemple, les حريق اللي يطلع لك. داكور الناس اللي عندهم كيما النساء انسانت ولا لي جون اللي عندهم ان ريفلكس نوزيو بزاف كبير يتقياو اون جينيرال اللي يكون السبه تاع ليروزيون تاعهم اندوجين راح تلقاو عندهم ليروزيون او نيفو بالاتان. داكور تلقاوهم من الداخل. Donc voilà, هايليك les images les داروه لكم. Donc نجوزو l'abrasion. C'est une perte de substance due à un processus
mécanique. D'accord, je fais bien dire. Autre que la mastication. Donc l'abrasion c'est mécanique بصح ماشي la mastication ماشي المضيغ اللي دارهولك نركزوا mécanique ماشي mastication. Cette affection est induite par la technique de brossage, c'est surtout ça. Les abrasions اللي نلقاوهم في حياتنا كاع على جال لي تكنيك دو بروساج داكوغ كيما اللي يضربوها بان بروساج اوريزونتال كاع تلقاهم ما يحملوش الماء بارد في كاع سنانهم داكوغ ما يحملوش لي بان دو بوش ما يحملوش بوكو دو شوز داكوغ ou le fait de se brosser les dents trop vivement c'est-à-dire wesh حنا مكتبين vigoureusement mais هي vivement كيفاه c'est-à-dire soit ناس يبروسيو سنانهم دون فاصون اوريزونتال سوا ناس حاكمين سنانهم هذوك ويحبكوا اون ديغي يحبكوا في الصباط شلق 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 يجروا موراهم بالزربه جو سي با علاه هنا راح نهردوا سناننا ومن بعد يصراو ميم دي ريسيسيون جينجيفال ياك لوتيليزاسيون دان دونتيفريس ابرازيف كاين اللي يتشري واحد لي دونتيفريس جو بونس بارمي فو بالك كاين يروحوا يشريو دي دونتيفريس فيهم حبيبات لداخل الحبيبات يكونوا بزاف ياك معليش هما يكونوش في حبيبات هذيك لابرازيون تقدر تنحي لك les résidus alimentaires mais بصح كي يكون trop abrasif فيه des particules d'alumine par exemple كاين دي dentifrice يقول لك يبيض الاسنان يروحوا يشريوه يهرد لك الاسنان d'accord. Deux autres étiologies, on a l'attrition. L'attrition, c'est qui mal l'abrasion. C'est une cause mécanique. Mais cette fois-ci, c'est parce que elle a la mastication. L'autre, elle a un agent étranger, l'abrasion. Mais l'attrition, elle a la mastication. Zitna fi dqiqna. Il s'agit d'une perte de tissu dentaire, les émailles, due au contact entre les dents elles-mêmes. Il y a la mastication ou l'occlusion sans l'intervention d'un agent étranger نشفاو abrasion واحد براني جالينا l'attrition زيتنا في دقيقنا ce processus est physiologique يقدر يكون l'attrition physiologique على جال le vieillissement normal يصرى نتايا الى سنان مقابلين بعضهم واحد 50-70 سنه خلاص كل واحد يبدا ياخذ احتياطاته ويبعد على الاخر يبداو ينتكلوا مي يقدر يكون باثولوجيك كيما البروكسيزم هما الناس اللي كرطوش سنانهم جلق كسوا كيكونوا راقدين كسوا كيكونوا نايضين على جال لو ستريس داكوغ ولا اون سورشارج اوكلوزال باغ اكزومبل صرا لك ان كونتاكت بريماتوري داكوغ هذاك لو كونتاكت يدير لك اون اتريسيون يجيو au niveau des bords libres. L'abfraction كما هدرت لكم عليها من الهيه c'est un processus par lequel des charges occlusales excentriques provoqueraient une flexion des cuspides déclenchant des lésions par contrainte cervicale au cours des activités statiques ou cycliques. هنا واش معناتها هاد الهضره معناتها باغ اكزومبل لي شارج اوكلوزال سيتادير كي كنت تغلق كي كنت دير لوكلوزيون كان عندك لي فورس ماهمش موزعين دون فاصون سنتريك راهم موزعين دون فاصون اكسنتريك هذه الكلمه مفتاحيه لازم تفاولها في لابفراكسيون ياك c'est-à-dire quoi c'est-à-dire les charges ماهمش موزعين d'une façon centrique وين لا دونت تقبلهم تبعتهم للديسمودونت الديسمودونت يمتصهم والسلام عليكم تصرا une petite réaction ولا rétraction ويعاود يولي الامور اللي مجاريها non اما يتوزعوا d'une façon excentrique le point وين راهم يديروا des charges sur le cuspide le cuspide يقولك انا وراس بابا غير ما راني نبوجي وشنو يخلوا du côté cervical ينتقب خليه هو يحب يكسبوزي لا دونتينا حنا خاطينا هاي ليك اون ايماج اللي درنا ان ريزومي تاع كاع لي فينومين كيما راه نشوفوا لي غوزيون هنايا لا دون راهي ممسوحه كامل تقريبا داكوغ وقلنا كي تكون اندوجاني دو كوتي بالاتين لاتريسيون كيما راه نشوفوا او نيفو دي بور ليبر داكوغ لابرازيون اي لابفراكسيون كيما نشوفوا اب هادو الابابات يجو او نيفو سيرفيكال داكوغ برك لي كوز تاعهم ديفيرونت ميم لي فورم تاعهم ديفيرونت جو veux pas détailler plus راح تقراوهم من بعد في لو كور تاع لا بارو نورمالمون
Voilà, on a avancé au full cours. شفنا la perte de l'émail, donc نشوفوا la perte de sémon. أول حاجة باش نهضروا على sémon perte ما perte لازم أول phénomène يصرى هي la récession gingivale. إلا ما صراتلكش une récession gingivale le sémon راهو تمام ياك. Sinon صرات récession gingivale t'exposes le sémon تاعنا. Le sémon تاعنا c'est le tissu le moins minéralisé parmi, ou le moins dur parmi les tissus minéralisés, d'accord, par rapport au lait, maille ou dentine. Donc, en plus de ça, au niveau radiculaire, c'est une couche très fine, fragile, mais si واجدة انها تكون au niveau buccal ou là au niveau de la cavité buccale ou au niveau extérieur هو واجد يكون الداخل يحمي يخرج لبرا ما على بالوش هاد لي زاغريسيون منهم يجيوه d'accord. Donc تصرا une exposition dentinaire facilement. Troisième cause اللي تقدر دير لنا une exposition dentinaire هي défaut de coalescence de l'émail sémon. واش عندنا في هاد الهضره tout simplement نهضروا بلي au niveau de la jonction amélo-sémentaire اللي هي البلاصه ولا لا لين اللي يتلاقى فيها l'émail مع le sémon كاين 3 variations anatomiques. soit le sémon يغطي l'émail ياك وهذه اغلب الناس اللي عندهم. soit السيمون et l'émail يتلاقاو en bout à bout juste soit carrément ما يتلاقاوش يخلو بيناتهم une dentine exposée d'accord. هذه عند الأقلية من الناس ونقدروا نلقاوهم في 3 في نفس الفم ونقدروا نلقاوهم عدة يعني نلقاوهم في 3 في la même dent نلقاو منا du côté parce que هذه la jonction راهي tout autour de la dent. Du côté vestibulaire نلقاو هكا du côté palatin نلقاو هكا d'accord. donc voici هنايا ان شيما اللي راه يبين هنايا السيمون يغلف ليماي هنا السيمون ليماي يتلاقاو اون بوتابو هنا بيناتهم فراغ ومخلينا اون دونتين اكسبوزي اللي تقدر دير لنا سا سي لو كا اللي يقدر يدير لنا اون هيبرسنسيبيليتي دونتينير دونك هنا تاني يقدر يدير لنا وكانت صرا اون اكسبوزيسيون مي هذا كاريمون يصاريا اون اكسبوزيسيون. دوكا واش حنهضروا في هاد لو بوين توجور رانا مع لي فاكتور بريديسبوزون نهضروا بلي ماشي جميع دون عندها اون دونتين اكسبوزي معناتها نقولوا عليها سي اون دون سونسيبل. كاين دي جون اللي عندهم دينوداسيون لي ستادير ريسيسيون جينجيفال وما عندهمش اون سونسيبيليتي. دونك عندنا دو بوين لازم يتوفروا لنا باش نقولوا بلي هاد لا دون سونسيبل وكلاهما سي دي فاكتور ميكروسكوبيك ما نقدروش نديكوفريهم حنا في لا كلينيك نعتمدوا على لي سيمبتوم. دونك ليليميناسيون دو بوشون دونتينير ولا لا بو دونتينير اي بار كونسيكونس كي نحو لا بو دونتينير حيتعراو لنا لي تيوبولي دونتينير. لي تيوبولي هذوك تويوات اللي كاينين داخل لا دونتين حيولوا مفتوحين وهاد التويوات وين يدوزو حليقات هادوما لي بكتيري حيتزحلقوا فيهم وين حيروحوا فيغ لا بولب حيطيحوا في لا بولب تسمى انديريكتومون رانا نقولوا بلي لا بولب هاي معريه. لو نومبر دو كانيكول دونتينير وقتاش نقولوا بلي هاديه دون سونسيبل لازم لو نومبر دو كانيكول دونتينير اوفير دونك مفتوحين 8 fois plus élevé par unité de surface. دونك نلقاو المفتوحين 8 fois plus élevé 8 خطرات بارابور لا سيرفاس. تسمى لا سيرفاس هايليك عندنا اللي مفتوحين نورمالمون يكونوا طون نلقاوهم مضروبين في 8 ولو ديامتر تاعهم يزيد يتفتح 2 fois plus. تسمى لي كانيكول هادو فوق ما كاين عدد اكبر راهو مفتوح كاين لو ديامتر تاعهم راهو دوبل تاع لي كانيكول نورمال d'accord ولا تاع لي دون نون سونسيبل. دونك فواسي هنايا اون ايماج ميكروسكوبيك الاولى كيما رانا نشوفوا هنا لي تيوبولي دونتينير كومبليتمون اوفير هنايا دي تيوبولي دونتينير partiellement ouverts des tubuli dentinaires presque fermés وهنا tubuli dentinaires totalement oblitérés مغلوقين. voilà هنا فوقهم la boue dentinaire. دوك ما عرفنا لي فاكتور بريديسبوزون اللي يقدر يخلي لنا اون دون سونسيبل وعرفنا لي كاركتيرستيك تاع لا دون سونسيبل. دوك نشوفوا لي فاكتور ديكلونشون تاع هاد لا سونسيبيليتي. خلاص هادي لا دون راهي سونسيبل سميناها سونسيبل وعندها لي بريديسبوزيسيون ديتر سونسيبل. واش اللي خلاها تكسبريمي هاد السونسيبيليتي تاعها؟ هما لي فاكتور ديكلونشون. عندنا
les stimuli thermiques, les stimuli chimiques, les stimuli tactiles et les stimuli osmotiques. تاع la pression, تاع le toucher, تاع chimique ou تاع thermique البرد والسخانة. Les facteurs favorisants هما هذاك البنادم اللي كي تكون تبكي يجي يقول لك بكي بكي ولا غير مليح البكا، هو ماشي هو اللي بكاك وماشي هو اللي يهبط لك في الدموع، مي بصح جاي يزيد عليك. هادو هما لي فاكتور فافوريزون. موفيز ابيتود اي بارافونكسيون، كروشي دو بروتيز مال ادابتي، بروساج دونتير انكوريكت و تروماتيك. هادو قادرين يكونوا سوا هما لي فاكتور بريديسبوزون سوا دي فاكتور فافوريزون. داكور. Voilà, donc on joue le mécanisme de l'hypersensibilité dentinaire. En réalité, il faut le mécanisme exact de la sensibilité dentaire, donc ils ont posé des théories. D'accord? La première théorie, c'est la théorie de la conduction nerveuse ou la théorie de l'innervation directe. Donc voilà la représentation de ce qu'on a. Donc voilà, effectivement, on a des odontoblastes وعندهم des prolongements à l'intérieur des canalicules وعندنا des fibres nerveuses تاني. مي هاد لي فيبرو نيرفوز ينتميو لا بولب كيما قلنا من قبل، كيما قلنا في الغابيل، ومن بعد كي صرا كالكو لا ماجوريتي يروحوا سو فورم دو بليكسوس دو راشكو، وكاين اللي يكملوا قباله كالكو زون. مي بصح اسك هادو ما تابعين لا دونتين؟ نو، هادو تابعين لا بولب، يقعدوا مولاتهم لا بولب هادو لي فيبرو نيرفوز. دونك لا تيوري تاع انه لا دونتين اون بيرسون هي اللي انيرفي وهي اللي راهي تستجيب وش معناتها هاد لا تيوري؟ هاد لا تيوري تؤمن انه لا دونتين في لي تيبولي تاعها ولا في لي كانيكول تاعها، داكوغ، كاين دي فيبر نيرفوز، تما كاين دي نير داخل لي تيبولي تاع لا دونتين، وبالعربيه غير تنقاس لا دونتين راح ينقاسو هذوك لي نير، سي بور سا نحسو بلا دولور تاع لا سونسيبيليتي. دونك في هذا الكونتكست قال لك لا كوندكسيون دو لا دولور، توجه تاع لا دولور ينتج عن واش؟ لا بريزونس دو فيبر اميلينيك انترا كاناليكولير، ستادير كاين دي فيبر نيرفوز داخل لي تيبولي دونتينير دوريجين بولبير، جايين من لا بولب الرواح، ريبوندون ديريكتومون quand la dentine est stimulée. Donc قال لك باللي c'est des fibres nerveuses جايين داخل les tubuli dentinaires، غير تنقاس la dentine ils répondent directement هادوك les fibres. D'accord? C'est comme si énervé كيما هي كيما la peau، وهادوك les nerfs جايين من la pulpe. Cette hypothèse est toutefois mise en doute par plusieurs auteurs. دي موراها la deuxième théorie اللي هي la théorie odontoblastique ولا لا تيوري دو ترانسدكسيون. دونك هنا واش اعتقدوا بلي لي زودونتوبلاست حيخدموا كوم دي سيلول ريسبتريس كونفيرتيسون، يحولوا لينيرجي تاع ستيمولوس اللي جا لا دولور هذيك تاع لينيرجي اللي جات يحولوها لان سينيال الكتريك. داكوغ؟ ويبعثوه شيميكمون ولا الكتريكمون او فيبر نيرفوز. دونك هادو ماشي كيما الاولين نعتقدوا باللي لي سيلول اودونتوبلاستيك ولا هادوك لي برولونجمون حيخدموا كوم دي فيبر نيرفوز ديريكتومون، هما راح يستقبلوا لا دولار. قال لك لا هنا داروا لي سيلول اودونتوبلاستيك كيما الناقل الكهربائي، قال لك سي كوم سي لي سيلول اودونتوبلاستيك يستقبلوا يحولوا ويبعثوا فيغ لا بولب. فهمنا كيفاش؟ سي كوم سي لي سيلول تاع les odontoblastes يدوا l'énergie تاع stimulus، زعما c'est une douleur provoquée par X ou Y، mais عندهم la douleur يدوا l'énergie هذيك. les odontoblastes يحولوها بطريقتهم إلى un signal ولا un stimulus électrique وينقلوها chimiquement ولا électriquement vers les fibres nerveuses. Voilà, donc هذه c'est la deuxième théorie. فوالا شوفوا لو بتي شيما هنايا كاين لو ستيمولوس هاي ليك لينيرجي تاعو. دونك لي زودونتوبلاست هما اللي يديروا تحويل تاع هاد لينيرجي ويردوها اون سونساسيون سوا الكتريكمون ولا شيميكمون ويبعثوها لي فيبر نيرفوز. ندوزو لا troisième théorie, c'est la théorie la plus acceptée, il y a la théorie hydrodynamique de Brainstorm. J'espère que ننطق اسمه صحيح. D'accord? Le terme hydrodynamique qui نسمعوا hydro
معناتها نهضروا على الماء ديناميك معناتها الماء هذا راح يدير لنا ان موفمون داكوغ suppose que le déclenchement de la réponse au stimuli irritant يقول لك بلي علاش تجينا une réponse لهذاك ستيمولي البرد سخانه ولا واش درنا s'explique par le déplacement rapide du liquide à l'intérieur des tubuli حنايا لي تيبولي تاعنا من واش مكونين هذا هو البلوز امبورطون مكونين من les prolongements des odontoblastes كاين quelques tubules اللي فيهم des terminaisons nerveuses قلنا اللي يكونوا rares puisqu'يخلصوا des plexus de Rashko sinon كاين اللي يكملوا d'accord كاين des terminaisons nerveuses des fois كاين aussi un liquide اللي نسموه pour le moment un liquide pulpaire اللي يكون à l'intérieur donc يقول لك بلي حنا تصرالنا une réaction على un stimuli qui هذاك لو ليكيد يدير ان موفمون تري رابيد بيسكو هو لو موفمون تاعو يكون لون داكوغ سي ان فلويد كي بريسك يعني حابس مي بصح يبوجي غير بالعقل ايماجين يروح يضرب بالضبط واش راح يصرى حيصرى ديجا اون كومبريسيون اي ميم ان سيزيمون معناتها تقطاع تاع لي برولونجمون اودونتوبلاستيك السلام عليكم زيد لي تيرمينيزون نيرفوز زيد لي زيليمون سانغين اللي كاينين لتحتها D'accord, vous pouvez imaginer qu'il يقدر يدير كاع هادوما déjà les éléments sanguins كاينهم في les prolongements. Donc ils sont ainsi susceptibles d'aboutir à des irritations mécaniques. Voilà, هنا نفهموها خير. شوفوا هنا عندنا stimulus quel que soit وشنو هو واش راح يدير راح يحاوز هذاك لو ليكيد intra-tubulaire اللي كاينو في لي تubuli دونتينير دونك شحال يدير حيصرالو اون إليميناسيون يبعثوا ليه كوم سي تصرا موجه لداخل الموجه هذيك تروح تجري فيغ وين فيغ لا بولب داكوغ دونك هنايا واش يصرالنا يصرا كو لو ستيموليس va éliminer le fluide dentinaire situé à la proximité externe des tubuli caniculaires. Vous voyez هنايا تقدر يصرى ان سيزيمون تاع لي برولونجمون odontoblastique تاع لي terminaisons nerveuses يقدر يصرى لهم هنايا سيزيمون سي بور سا تنتج لنا لا دولور. Voilà, l'activation des mouvements de fluide, c'est-à-dire la provocation des mouvements de fluide intracanaliculaires provoque des déformations tissulaires, une aspiration des odontoblastes dans les canalicules sont suite d'une excitation des terminaisons nerveuses. Vous voyez les odontoblastes. L'aspiration, c'est-à-dire ça tombe une lise, voilà. Vous voyez les terminaisons nerveuses, بداو يديفورماو غير بالعقل دونك دار اون كاتاستروف لو موفمون تاع هاد لو فلويد دو سيت رابيديتي داكوغ فوالا اي لو ديكلونشمون دي دولور لوجيكمون مادام نقاسو دي تيرمينزون نيرفوز حتجينا اون دولور سبيسيفيك ا ليبرسنسيبيليتي دونتينير. Pour la démarche diagnostique, nous avons toujours notre interrogatoire. Bien sûr, tout ce qui concerne le patient, concerne la douleur, c'est qui m'a la lésion carieuse, les questions presque les mêmes. Mais sauf que qui a une hypersensibilité, le patient قلت من قبل باللي ما يعانيش من une seule dent. C'est rare وين تكون une hypersensibilité d'une seule dent. En général, de plusieurs dents, d'accord, sauf il a une dent, une seule dent qu'on dénudée ou là, voyez, Donc, notre deuxième étape, c'est l'examen clinique. Nous la pratique, on doit localiser la dent en cause ou le secteur en cause. Chaque dent et son environnement doit être scrupuleusement examiné. L'hygiène, l'état des soins, l'haleine, la couleur de la gencive, la présence d'inflammation. لازم كلش علاش هنايا هنا باش نخدموا presque un diagnostic d'élimination. لازم نفيريفيو بلي y a pas d'autre cause باش نلصقوها في l'hypersensibilité. D'accord? Aussi, rechercher la présence de caries, fêlures, fractures, abrasions, changement de teinte par rapport aux dents adjacentes, mobilité, vitalité. علاش هادوما c'est des indices de diagnostic. Pour avoir une idée على le diagnostic تاعنا انا ماحش تجيني نقعد هادي hypersensibilité نضرب طلع في الميغوار نلقى بلي عنده une carie palatine.
D'accord? Donc, les n'arrivent très bien, mais c'est pas une autre pathologie. Voilà, le diagnostic différentiel. Il est important de faire un diagnostic différentiel afin d'adapter le traitement à des cas et de poser le diagnostic. C'est un diagnostic d'élimination. N'éliminer les autres causes, l'hypersensibilité. D'accord? Voilà, poser l'hypersensibilité dentaire une fois que toutes les autres causes potentielles de la douleur ont été écartées. C'est pas une carie, sensibilité consécutive à une restauration, un éclaircissement, un blanchiment, ou jamais une hypersensibilité, une sensibilité post-blanchiment normal. D'accord. Maladie parodontale, je vous le maladie, une poche, non. Restauration défectueuse ou la défaut d'étanchéité marginale. Donc une restauration les coronaires les mécaniques soit وين دخلت له une autre carie secondaire ولا دخل له الريح منها ولا دخل له اي هم مهموم ولا دارت له une compression على جال un tassement alimentaire ما نقولش انا une hypersensibilité فهمنا. donc c'est un diagnostic d'élimination. كيفاش on pose le diagnostic positif رانا هضرنا عليه. نديرو un examen minutieux des dents et de l'ensemble de la cavité buccale. علاش pour éliminer تانيك la cause une autre dent اللي هي دايرتنا la douleur parce qu'il y a des douleurs irradiées يحسوك بلي voilà هذه la dent اللي توجعني mais par contre ماشي هذيك هي. afin de déceler des symptômes douleurs d'apparition, des disparitions rapides en réaction au froid, au toucher, à l'air, à des stimuli osmotiques ou chimiques. Il est difficile de quantifier l'hypersensibilité dentaire en milieu clinique et les cliniciens doivent se fier aux antécédents rapportés par le patient puisque tout simplement les examens cliniques pour avoir une idée على le degré de la sensibilité ما كاش بزاف. c'est juste نقدروا نعرفوا est-ce qu'il y a une sensibilité ولا لا. mais à part ça نتبعوا واش للاسف يعني نتبعوا المسيو لو باسيون واش يحكي لنا على الهيبرسنسيبيليتي تاعو باش يكون عندنا une idée على le degré تاعها. دوكا ندوزو لي ثيرابوتيك. وشنو هو الهدف تاعنا من هاد لي ثيرابوتيك تاعنا ولا لو تريتمون؟ سي لا موديفيكاسيون اي لو بلوكاج دو لا ريبونس نيرفوز بولبير. نحبسوا من هاد لي نير من انهم يحسوا ويكونوا دراما كوين. دوزيامون هي لالتيراسيون دو موفمون دو فلويد انتراتوبولار. حبس حبيبنا. C'est quoi le cahier de charge du traitement? Un minimum de séances nécessaires, un minimum de temps d'application. N'engendrons pas d'irritation pulpaire ou de douleur en général. Mais si on dit l'hypersensibilité, on va une pulpite. Le produit nocif تاعي مثلا ولا toxique. Donc هذا هو اللي يجي الشرط اللي موراه non nocif pour les tissus mous. ما ننساوش باللي parfois حنابليكيو هاد لو تريتمون على des dents dénudées وين la gencive reculée donc نقدروا نتوشيوها. donc ما لازمش يكون نصيف ليها. ne provoque pas de coloration dentaire. ما راحش نردلو سنانو كحوله. une efficacité rapide et prolongée. علاش قلنا prolongé ما قلناش éternel toujours أبدية. non puisque c'est une maladie chronique. peut-être هاد le cahier de charge كاع نعاودوه une autre fois. facilité d'utilisation et peu onéreux. en général les traitements تاوعنا يكونوا ambulatoires mais راح نشوفهم واحد بواحد. traitement étiologique. traitement étiologique نحن نحسب أولا. d'accord. أولا c'est l'amélioration de l'hygiène du patient. puisque la mauvaise hygiène elle va augmenter ou là تديرنا الحالة من سيء إلى أسوأ. donc parfois le brossage tellement il est douloureux خاطش la dentine est exposée ورانا نبروفوكيو الناس يقولوا ما يبروسيوش. فواش يصرى تزيد تلايم لا بلاك وشنو حبيبتنا لا بلاك حتزيد تهرد الدنيا. هذا ما كان. les instructions à l'hygiène bucco-dentaire tout simplement il راهو يبروسي horizontalement لازم يتعلم يبروسي selon la technique de Boss modifié ou le Stillman modifié. هايليك voilà هنايا راهي بينت لكم. c'est pas la technique rouleau, c'est la technique de Boss modifié ou la technique de Stillman modifié.
عندنا la réhabilitation occlusale, le traitement des parafonctions ou des malocclusions par l'orthodontie, d'accord? نحيولو les parafonctions تاعو et les malocclusions, les prématurités, etc. Thérapeutique parodontale, la chirurgie mucogingivale permet de voilà, de tenter un recouvrement radiculaire. Bien sûr, donc حنا إلا عندنا une récession gingivale, ما نقدروش نحو la sensibilité dentinaire ولا دونتين مازالها ميكسبوزيا وهي ماهيش مخدومه باش تكون في لا كافيتي بوكال. ايماجين انا ان تيسيو ماشي مخدوم باش يكون اون كونتاكت افيك لو ميليو اكستيريور راني مخليته في الميليو اكستيريور دونك جو دوا كيفاش نقولوا نغطوها بالكوفرتا تاعها بلا جونسيف. D'accord? Réhabilitation occlusale, mais j'ai toujours l'orthodontie, des fois blémelage, des fois bedswalh. Donc, parmi les traitements étiologiques, on a les conseils diététiques. Se rincer la bouche à l'eau immédiatement après la consommation d'aliments et de boissons acides, au mieux encore avec une solution fluorée. Donc, il est كاينين واحد les comprimés هكا يرموهم في الماء يطلقوا الفلور. Différer le brossage d'une demi-heure afin de permettre au pouvoir tampon de la salive de remonter le pH. كاين اللي كي يكملوا الماكله يروحوا يجروا يبروسيو سي فو لازم تخلي 20 minutes minimum c'est ça هو لو طون تاع ليفي ولا لو بوفوار طومبون تاع لا ساليف ياخذ 20 minutes دونك لا ساليف تاعك وكان مور ما تكمل الماكله ديريكتومون هادو دي كونساي نعطيهم لكم خارج الكور باش تعطوهم لي باسيون تاعكم مستقبلا ان شاء الله. دونك وشنو مثلا لو باسيون تاعك الا راح كلا ماكلتو كلا فطورو ناض ديريكتومون من الفطور يغسل سنانو. لا صاليف تقولوا معليش روح جوزتها لك يزيد تجي لا صاليف راح تخدم بروسه خطره الجايه تقول له وحق ربي غير ما راني مسقمت لك حاجه دبر راسك روح بروسي واش يصرى لا صاليف تاعنا تعيا تولي ما تخدمش لي في طومبون تاعنا يتلاشى تلاشيا في الوقت ما يولي يخدم كامل. داكوغ boire rapidement les boissons acides هادية حتهرد l'estomac donc il vaut mieux كيما قلت لكم في الديبي تاخذوها بايت تشرب بها ou c'est bon. Si le patient présente par ailleurs des problèmes nutritionnels particuliers tels que la boulimie اللي هو الشره c'est des gens ماشي كيما l'anorexie mais بصح c'est des gens اللي ياكلوا il peut pas contrôler روحهم في الماكله ياكلوا d'une façon terrible ومن بعد هذيك يا يقيروا وحدهم يا يديروا دي لاكساتيف c'est-à-dire je اسمه يا ربي لي بروفوكي ولا diarrhée etc. ou en présence d'un problème gastrique عنده quelconque à l'origine de reflux, d'accord, acide, la consultation d'un spécialiste ou d'un spécialiste est indispensable. Donc bien sûr, واحد عنده les reflux, كل دقيقة يطلع له الحريق, etc. يصراو له des érosions terribles. Donc il faut régler le problème مع le spécialiste تاعو. دوكا نروحو لو تريتمون سيمبتوماتيك لو الباسيون يجي لينا على جالو. داكوغ كيما قلت لكم في الديبي بلي اون جينيرال لي تريتمون يكونوا امبولاتوار. سي كوا امبولاتوار؟ c'est-à-dire réalisé par le patient lui-même. داكوغ يديرهم في الدار كيما البلونشيمون امبولاتوار هو اللي يديروه بلي غوتيير في الدار. D'accord? هنايا y appliquer des agents désensibilisants sous forme de dentifrice, bain de bouche ou lait de gel. D'accord? Y appliquerهم هو في الدار. Traitement au fauteuil اللي هو اللي يديروا le dentiste في الكابيني تاعو. Donc c'est un traitement de deuxième intention ou la seconde intention مور l'ambulatoire. تسمى أهم le plus important ou le plus intéressant c'est le traitement ambulatoire. ومن بعد إلا ما نجحناش الامبولاتوار ندوزو للفوتوي ولا لو تريتمون تاع الدونتيست. نهضروا على لو تريتمون ambulatoire les avantages et les inconvénients. Pour les avantages, facilité d'utilisation, donc disponible et moins cher que des séances au cabinet dentaire, bien sûr. عندك les inconvénients nécessitent un délai supérieur, c'est-à-dire الوقت ياخد كتر puisque علاش les produits اللي راح يوتيليزيهم أقل puissance من اللي راح نيوتيليزيهم في الكابيني. donc الوقت حيكون أكبر باش يسولاجي la sensibilité تاعو. d'accord.
de 2 à 4 semaines après le début de l'utilisation du produit. Vous voyez شحال الوقت. L'indication تاعو bien sûr en première intention نسيوه هو الأول مع le patient إلا ما نجحلوش نجوزو للفوتeuil. Surtout quand l'hypersensibilité dentinaire concerne des dents de plusieurs cadrans. وكاين يكونوا عندنا plusieurs cadrans ويجي عندنا الكابيني. Vous voyez شحال حياخد وقت. حنا حناخدو وقتنا مع dent par dent, d'accord, ولا نخدموا له cadran par cadran. Par contre في الدار يخدم plus facilement راه قاعد في الدار بلا ما يجي كل خطره على la sensibilité تاعو للكابيني. Une réévaluation de l'efficacité du traitement est nécessaire afin de l'adapter ou de passer à autre technique ou d'autres techniques. Donc bien sûr ماشي الباسيون يرفدو يروح يديه للدار يحسب بلي فراها فوالا ما شاء الله عندي تريتمون في الدار ما نزيدش نروح عند دونتيست. يقدر هذيك لا تكنيك ما تنجحش اوني اوبليجي نجوزو الفوتوي نقدروا نشوفوا اسكو يتحسن ولا لا etc. Donc, c'est quoi le mécanisme d'action des agents désensibilisants? Donc, كما قلنا dénaturation des terminaisons nerveuses. قلنا blocage. L'objectif تاع traitement تاعنا c'est le blocage تاع la transmission nerveuse. Donc, نديرو une dénaturation des terminaisons nerveuses. Formation d'une dentine tertiaire. باش درنا une barrière مع هاد الدنيا هادي parce que c'est une dentine protectrice. Dépôt de précipité plus ou moins insoluble. Donc, elle a toujours une barrière entre les nerfs et le stimuli تاعنا ولا les stimuli تاعنا. Donc voilà, inhibition de l'inflammation à l'intérieur de la pulpe. هذا يجي l'effet تاع الكالمون تاع انه ما نتوشيوش la pulpe ما نبروفوكيولاش une inflammation. Occlusion des tubuli. Bien sûr, سمحولي. Bien sûr, donc واش عندنا لازم نغلقوا les tubuli تاعنا ياك. tubuli تاعنا قلنا وحده من les caractéristiques باش نقولوا عندنا hypersensibilité انه يكونوا les tubuli exposés le milieu extérieur. En plus de ça, la quantité تاعهم في la surface كبيره وهما مفتوحين. Donc le but تاعنا c'est l'occlusion تاعهم. Ces agents sont efficaces, sans danger, non invasives, d'accord. باينه بلي ما راحش يكونوا invasifs خاطش في الدار ou c'est des gels ou des dentifrices simple à utiliser et applicable à domicile. Une large gamme de produits sont proposés pour traitement ambulatoire de l'hypersensibilité dentinaire. Bien sûr, من هاد les produits عندنا les agents chimiques à action minéralisante وعندنا les agents chimiques à action neutralisante. Minéralisante اللي يمدونا les sels minéraux كيما أهمهم c'est le fluor, d'accord, كاين même le bicarbonate etc. Donc le fluor c'est des كيش يقولهم des sels des sels minérales اللي راح يتحطوا باش يغلقوا لنا هاد les tubuli. Les agents chimiques à action neutralisante يديروا une neutralisation, c'est-à-dire ينقصوا الحدة تاع l'hypersensibilité تاعنا, d'accord. نجوزو دوكا لواش le traitement au fauteuil. Donc traitement de seconde intention قلنا له indication directement ou après un traitement ambulatoire, ça dépend, d'accord. هنا ديريكتومون في الحالات اللي تكون مفقود منها الامل انه ممكن نحبسوا هاد l'hypersensibilité en ambulatoire. Sinon en général يكون en seconde intention. En association avec des produits quotidiens d'hygiène à visée anti-sensibilité. ما نيماجينيوش بلي كي نديروا un traitement au fauteuil ما راحش نمدوا لهم des dentifrices ou des gels désensibilisants. Si l'hypersensibilité est localisée sur des dents du fait d'une perte de substance, un traitement conservatif au fauteuil indiqué. Donc حنا bien sûr في الفوتوي واش راح نديرو في الصح كي تكون عندك une abfraction راح tout simplement نديرو un coiffage على جال هذيك لا بولب اللي بالك تكون قريب تكسبوزا, داكوغ, ونعمروها من الفوق بالكومبوزيت ولا بالسي في اي نغلقوها, داكوغ. هذا واش حنخدمو في لو فوتوي. سينو هادوك لي agents désensibilisants لا مفر منهم. Voilà, c'est quoi les avantages et les inconvénients? Les produits utilisés par les praticiens permettent souvent un soulagement plus rapide puisqu'ils sont
plus puissants. Certains peuvent être utilisés avant des soins afin de limiter la douleur due au spray d'air ou les sprays air eau, jet d'air, jet d'eau. Donc maintenant, pour appliquer par exemple le composite et tout, le protocole تاعو عندنا لو جي دير باش نشفو الدنيا. دونك هنا كنضربو جي دير في اون دون سونسيبل لو باسيون كابابل يعضك من ودنك داكوغ. مي بصح حنا واش نديرو دي فوا اون اوتيليز هادوما لي برودوي افون دو كومونسي لو سوين كونسيرفاتيف اصلا ياك. Cependant, il est nécessaire un traitement ou il nécessite un traitement d'application au fauteuil, un temps de travail pour le praticien et un coût d'achat. Donc, يكون غالي شوية على l'ambulatoire. Donc, parmi les traitements non invasifs اللي حنشوفوهم حنلقاو les vernis. Ce sont des solutions de résine naturelle ou synthétique وين حنلقاو معاهم des solvants organiques. في l'application تاعهم كيما رانا نشوفو في لا فوتو sera une application. مور ما نديرو l'application et les solvants s'évaporent, d'accord, laissant une mince couche de résine. هذيك la mince couche راح تبتلي لنا les tubuli dentinaires. Leur action a été améliorée par l'adjonction de fluor. زادوا fluor ولاو يسموهم les vernis fluorés. Les عندهم d'autres indications que l'hypersensibilité كيما les dents اللي تكون عندهم en fractuosité les enfants باش ما يتكارياولهمش هادوك les séants تاع les molaires. D'autres traitements non invasifs, donc عندنا les adhésifs. Les adhésifs كيما اللي مالفين نخدمو بهم في الكومبوزيت, d'accord. وشنو هي leur emploi est recommandé lorsque l'hypersensibilité dentinaire n'est pas associée à une perte de substance. ما كاش abfraction, ما كاش attrition, ما كان والو. كاين une hypersensibilité par exemple à jet dénudation ولا, d'accord, pas de perte de substance. كيفاش نديرو? On va appliquer une déminéralisation. Vous pouvez imaginer déjà عندنا des tubuli مفتوحين نزيدو نديرو لهم déminéralisation superficielle, d'accord, كيما الإيتشينغ كيما الكومبوزيت نزيدو نفتحوهم كتر puis نحطو l'adhésif تاعنا نبوليميريزيوه حتجينا une couche étanche, d'accord, une couche étanche تخبي لنا كامل هذاك الدقدق اللي كان لداخل. Le laser, son effet sera à l'origine d'une oblitération des tubuli dentinaires, tout simplement نغلقوهم باللازر. شوفوا انا ما نحبش اون جينيرال نطول عليكم ونشرح لكم مي معليش لا تكنيك لازر هذيا سي كو لو لازر يسخن شويه لا دونتين اللي جايه في الديبي تاع لي تيبولي ويذوبها على بعضها حتى تصرا اون فوزيون بين لي دو, داكور, ويتغلقوا هذوك لي تيبولي. دوكا ندوزو لي تكنيك ولا les traitements invasifs. Donc obturation adhésive. Donc cette fois-ci راح نديرو une obturation impliquée chaque fois que l'hypersensibilité dentinaire est due à une perte de substance assez importante. Donc عندنا une abfraction ولا je sais pas تنحى مرسو كبير. هنا on est obligé نديرو résine composite ولا verre ionomère, ça dépend اللي هو le CVI. La chirurgie mucogingivale bien sûr pour نغطيو les racines تاوعنا, ولا la biopulpoctomie إلا كانت la perte de pulpoctomie, la biopulpoctomie إلا كانت la perte de substance وصلت le nerf تاعنا ولا la pulpe. Dans de nombreux cas, donc le suivi تاعنا, la douleur diminue grâce à l'utilisation d'un dentifrice pour donc des dents sensibles, c'est-à-dire un dentifrice désensibilisant. Mais elle se manifeste de nouveau si le patient casse le traitement recommandé. يحبس من الدنتيفريس هذاك ويعاود يولي يغسل بالدنتيفريس تاعو normal. Dans ces cas, il faut aviser les patients qu'un traitement à long terme est nécessaire. D'accord, لازم نفهموا الباتيون تاعنا لازم يكون motivé, sinon ils peuvent penser que ce type de traitement est inefficace et s'abstenir de se brosser les dents de façon régulière. يحسب اللي هذا ماهوش efficace, مالا نحبس وخلاص, علاش نشري هذاك الدونتيفريس الغالي, نشري هذا وخلاص مادام غير نحبس وتحبس. D'accord, seule une prise en charge rigoureuse à long terme réussira à traiter l'inconfort continu et finira par aider à prévenir la douleur, tout simplement.
فوالا لا كونكلوزيون. دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا ان شاء الله، وجاكم لو كور معايا سهل، ما كنتش طولت عليكم بزاف. دونك معكم نواني اكرام، انترنو ميديسين دونتير. ان كان من توفيق فهو من الله سبحانه وتعالى، وان كان خطأ فهو مني او من الشيطان. استودعكم في امان الله ورحمته. السلام عليكم.